Kas teadsid, et Kuusalu kiriku seina sisse on maetud Erich Stenbocki süda? See on ainus teadaolev südamematus Eestis. Euroopas algas südame eraldi matmise traditsioon ristisõdadega, et tervet keha oli keeruline ja kulukast kaugelt tagasi saata, eriti kui hukkunuid oli palju. Erich Stenbock ei olnud ristisõdija, vaid Kolga mõisa tulevane krahv, kes lahutas oma meelt välismaal Euroopa aadlike sotsiaalsetes ringkondades ja 24-aastaselt kohtus ta Lucy Sophia Friedrichiga, kes oli jõuka suurtöösturi tütar. Nad abiellusid 1859 aastal Firenzes ning kolisid hoopis Inglismaale. Seal sündis neile poeg, kellele pandi segaduse vältimiseks nimeks Erich Stenbock. Nende abielu ei kestnud kaua. Aastal 1961, olles vaid 27-aastane, suri Erich ajupalavikku või siis delirium tremens, mis on raske alkoholi võõrutusnähtude vorm ja mis viitab krooniliselt ja suurtes kogustes alkoholi tarvitamisele. Erich Friedrich Magnus Dietrich Stenbock suri Meranos talle kuuluvas Rottensteini lossis, kuid tema süda toodi tagasi Kuusalu kirikusse. See sündmus sai alguspunktiks dekadentlikule kummitusloole, mis oli Erichi poeg krahv Erik Stanislaus Stenbocki elu. Ta oli osa Briti dekadentlikust liikumisest ning tema ringkonda kuuluv Yates kirjeldas teda kui õpetlane, asjatundja, joodik, luuletaja, pervert ja üks kõige võluvamaid inimesi. Dekadentlik stiil tõi esile lagunemise ilu ning Erik kehastas traagilist kangelast täiel rinnal. Yates on veel kirjeldanud, et krahv nägi ennast kui osa mädanevast ja hukule määratud sugupuust. See retoorika oli suuresti Erich Stenbocki enda bränding, kuid pärilik alkoholism, isa varajane surm ning mõis kuskil kaugel müstilisel ja külmal maal lõid tõesti eeldused selliseks narratiiviks. Ligub legend, et Stenbock hoidis oma eluruumides eritellimusel valmistatud kirstu, magades selles aeg-ajalt, et harjutada surmaks, mida ta tundis end pidevalt ähvardavat. Erich Stenbock elas pidevas joopeseisundis. Teda ümbritses tugev oopiumi ja viiruki hõng ning lisaks absindile armastas ta ka laudanomit, mis on siis alkoholis lahustatud oopium. Ta kasutas erinevaid meelemürke loomingulistel ja spirituaalsetel rännakutel ning väitis, et nägi tänu neile vaime ja vestles nendega. Krahvi eksentrilisus oli koheselt märgatav ka tema välimuses. Ta võttis külalisi vastu hoopis karusnahkades, siidrüüdes või pintsantsi stiilis ehetes. Aksessuaarina kasutas ta ka madu. Tema loomaaeda kuulusid veel erinevad konnad ja sisalikud, keda ta pidas oma magamistoas. On ka lugu, kuidas ta võttis oma kärnkonna Fatima kaasa kõrgseltskonna õhtusöögile ja nõudis, et ka konnale antaks iste ja väike veinialus. 1885 aastal suri ta vanaisa krahv Karl Magnus Reinhold Stenbock. Pärast vanaisa surma ja mõisa pärimist süvenesid Erich Stenbocki vaimsed ja füüsilised probleemid, millel aitas kaasa ka suurenenud oopiumi tarvitamine. Ta olevat tihti oma vanaisa portreega Kolga mõisas vestlusi pidanud, justkui krahv Magnus Stenbock oleks endiselt seal ja mõistaks hukka seda, kuidas Erik Kolga mõisa haldas. Umbes sellel ajal hakkas Erik kaasas kandma elu suuruses nukku, keda ta uskus olevat tema poeg ja pärija. On võimalik, et nuku kaasas kandmine võis alata dekadentliku näitemänguna, mis muutus narkootikumide mõjul päris uskumuseks. Nukk, keda ta kutsus väikeseks krahviks, oli elu suuruses realistlik nukk, kes oma välimuselt meenutas 8–10-aastast poissi. Kuulujuttude kohaselt palkas Erich Stenbock ka jesuidist preestri, et tema poeg saaks aristokraadile kohase hariduse.
1895 aastal, kui Erik Stenbock oli 35, saaduski varajane ja traagiline lõpp. Räägitakse lugu, kuidas ta olla oma Brightoni residentsis raevunult kedagi ahjuroobiga taga ajanud, kuid kaotanud tugevas oopiumuimas tasakaalu ja pea lõhki löönud. See võib küll olla tema elustiilist ja reputatsioonist inspireeritust kummituslugu, sest surmatunnistusel on surma põhjuseks märgitud hoopis maksapuudulikkus. Kuid see ei olnud ainukene kummituslugu. Graffi surmahetkel olevat tema onu Kolga mõisas aknast välja vaadanud ja näinud Erik Stenbocki pisarates nägu surutud vastu akent, vaatamas sisse Kolga mõisa. Arthur Simmons on Erik Stenbocki elukohta öelnud niimoodi. He was a man who lived in a dream and whose dreams were often nightmares. Erik Stenbocki elu võis küll olla lühike, aga see-eest märkimisväärne. Ta elas poolavalikult kapist väljas ajal, mil homoseksuaalsus oli illegaalne ning teda peetakse ka üheks Dorian Gray prototüübiks. Tema kummaline elu ja kategooriaid vältiv luule on temast teinud tõelise kultusklassika. Seepärast on paljud ekslikult arvanud, et süda, mis asub Kuusalu kiriku kooriruumi seinas, kuulub Erik Stenbockile, mitte tema isale Erik Stenbockile. See oleks ju palju intrigeerivam lugu kui pelgalt see, et Stenbockide suguvõsa tõi Erik Stenbocki südame tagasi selleks, et suguvõsa saaks kinnitada järjepidevat kohalolu ja seotust Eestis olevate valdustega. Poliitika või luule? Kumba sina eelistad? Ja kui palju olid kuulnud nendest kahest mehest enne seda lugu?